E mōhiotia whānuitia ana a Rotomā mō te wai māori. Nōna te roto mā rawa atu o ngā roto o te puku o Te Ika-a-Māui. Kei te rāwhiti o Rotorua a Tōku Kāinga i tēnei rā. Rotomā. Ko Rotomā te roto, tino mā rawa o nā roto o Te Arawa. Kia ora koutou. Ko Joe Kemp toku ingoa, nau mai ki toku kainga, Rotoma. Kei waenganui a Rotoma i Rotorua me Whakatāne. I tupu ake au ki tēnei rohe. Nō mai rā anō taku rongotanga i te ia o Rotomā. I ngā wā o mua, he motu i te manawa o Rotomā. Ko Motutara te ingoa. He pā, engari he kainga e te wai. Ko Matawhaorua te maunga. Ko Ngāti Mākeno te iwi. Ko Rotomā te moana. Taku toiora. Koinei aku mahi, aku taonga. Kei muri i tōku whare taku mahi. Tāne i te koraha, tāne i te wao, tāne o uta, tāne o tai. Ko Tāne hoki tēnei, ko taku wānanga i a Tāne e tau ai ko te miharo. Ko te atao o Tāne ki tō aroaro e ora e. E māhana te rākau. Nāna anō au i tohutohu. E pai ana ki ahau te āhua o te wahine, te piko o te tinana. Hei te tau hou ka tūwhera tēnei wāhi toi, nau mai. Ko Rotomā he wāhi mīharo rawa ki te tokomaha, mō te kauhoe, mō te hī ika, mō te kaukau hoki. Toku kāinga, Rotomā. Ko Joe Kemp tēnei, mō te karere.